Wel, helo eto, a chroeso i'n Oedfa ni, croeso i sianel YouTube Pennywell, neu os chi'n gwylio ar Facebook, croeso i chi hefyd. Wel, heddiw dyn ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd eto, dyn ni'n mynd i droi at Dduw ac edrych ar air Duw gyda'n gilydd a dilyn yn yr gyfres yma yn Genesis, yn edrych ar ffydd a materion ffydd. Ond heddiw mae ychydig bach yn wahanol, a fi'n siŵr byddwch chi'n gweld hynny wrth i ni edrych ar y testyn. Ond cyn hynny, chydig bach o wybodaeth i chi, oherwydd ein bod ni'n dal ddim wedi derbyn canllawiau gan y bedyddwyr eto, ni'n mynd i barhau i ddarlledu dros fideos ar YouTube a Facebook dros mis Awst. Dyna fydd yn digwydd gyda phobl gwahanol yn pregethu gyda ni, pobl sy'n rhan o griw Pennywell yn barod yn rhannu ac yn dilyn y thema yn Genesis nes ddiwedd Awst. A felly, please, ymunwch gyda ni bob dydd Sul drwy Awst i gael addoli ac i gael clywed gair Duw gyda'n gilydd. Wel, dyn ni am ganu nawr gyda'n gilydd i addoli'n arglwydd ni, i droi a rhoi mawl i'n arglwydd Iesu Grist. My presenoldeb Christ, y sanctaidd i'n gerllaw. Dewch plygwch ger ei ffron, mewn dwfn barchedig fraw. Sgogoniant Christ ei hun, o'n cylch lewyrchan gryf. Felisga sanctaith dan, mawr ei ysblander fri. Brawech is yw ein preswylydd mawr beth, distewch gan sgogoniant Christ ei hun, o'n cylch lewyrchan gryf. Distewch cant mae'n erthyr arglwydd hwyr, yn symud yn ein plith. Daw i'n iachau yn nawr, weinyddau ras fel glyth. Fe glyw ein hegwan lif, trwy ffydd derbyniwch ef. Distewch cant mae'n erthyr arglwydd hwyr, yn symud yn ein plith. Fe glyw ein hegwan lif, trwy ffydd derbyniwch ef. Distewch cant mae'n erthyr arglwydd hwyr, yn symud yn ein plith. Wel, ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd nawr ac edrych ar y testyn yma, sef Genesis 21. Felly, gwasgwch pos, ewch chi nôl eich Beibl os chi moyn, am yn handi chi allu dilyn gyda ni drwy'r Oedfa
Genesis 21 yn ni'n dechrau yn adnod 8. Tyfodd y bachgen a diddyfnwyd ef, ac ar ddiwrnod diddyfnu Isac, gwnaeth Abraham wledd fawr. Ond gwelodd Sara, y mab a ddygodd Hagar yr eiffdes i Abraham yn chwarae gyda'i mab Isac. A dywedodd wrth Abraham, ger allan y geithferch hon a'i mab, oherwydd ni chaiff mab y geithferch hon gyd etifeddu a mab i Isac. Yr oedd hyn yn atgas iawn gan Abraham o achos ei fab. Ond dywedodd Duw wrth Abraham, paid â phoeni am y llanc ath geithferch, gwna bopeth a ddywed Sara wrthyt, oherwydd trwy Isac y cedwyr dylinach. Gwna fab y geithferch hefyd yn genedl, am ei fod yn blentyn i ti. Yna cododd Abraham yn fore a chymerodd fara a chostrelodd ddŵr a'i rhoi i Hagar, a'i gosod hwy a'r bachgen ar ei hysgwydd, a'i hanfon ymaith. A'i thithau i grwydro yn niffeithwch Berseba. Pan oedd y dŵr yn y gostrel wedi darfod, gosododd y bachgen i lawr dan un o'r llwyni, ac aeth i eistedd bellter ergyd bwa oddi wrtho, gan ddweud, ni allaf edrych ar y bachgen yn marw. Fel yr oedd yn eistedd bellter oddi wrtho, cododd y bachgen ei lais ac wylo. Clywodd Duw lais y plentyn, a galwodd angel yr arglwydd, angel Duw o'r nef ar Hagar a dweud wrthi, beth sy'n dy boeni, Hagar? Paid ag ofni oherwydd y mae Duw wedi clywed llais y plentyn o'r lle y mae. Cod cymer y plentyn a gafel amdano oherwydd gwnaf ef yn genedl fawr. Yna agorodd Duw ei llygaid a gwelodd bydew dŵr, a'i thithau i lenwi'r gostrel a dŵr a rhoi diod i'r plentyn. Bu Duw gyda'r plentyn a thyfodd, bu'n byw yn y diffeithwch a daeth yn seithwr bwa. Yr oedd yn byw yn effeithiwch Paran, a chymerodd ei fam wraig iddo o wlad yr Aifft. Amen. Wel heddiw te, i ni'n mynd i edrych ar y testun yma yn Genesis 21. Os chi'n cofio, mae hynny'n golygu bod ni'n mynd yn ôl un bennod yn ni'n edrych ar Genesis 22 wythnos diwetha. Falle bod y darn yma chydig bach yn llai adnabyddus i chi. Ond os edrychwn ni yn ein Beibl ni te, ac yn enwedig yr adnod cynta yn y bennod, yr 8 adnod cynta, beth i ni'n gweld fan hyn o ran y cyd-destun te, yw fod Isac wedi cael ei eni nawr. Mae Isac wedi dod yn rhan o'r teulu yr addewid yma, Duw wedi rhoi y bydde Abraham a Sara yn cael plentyn, a hwn fydd y tifedd, y cyfamod a'r bendithion sydd yn dod o'r cyfamod yma mae wedi wneud gyda Duw. A felly mae dwy olygfa gyda ni yn dilyn hynny. Yr olygfa cynta, yn yr olygfa cynta, i ni'n gweld problemau yn y cartre. Ac yna yn yr ail olygfa, i ni'n gweld problemau yn yr anialwch. A heddiw, y gobaith yw y byddwn ni'n gweld falle dau beth yn benodol. Yn gyntaf byddwn ni'n gweld mai Duw yw'r un sydd yn galw pobl i berthynas cyfamodol gyda fe, drwy Iesu Grist hyd yn oed. Ac yn ail, byddwn ni'n gweld bod hynny ddim yn digwydd trwy rhyw hawl enedigol, ond bod e'n digwydd oherwydd bod rhywbeth ysbrydol yn digwydd fan hyn. Reit, wel, beth am i ni edrych ar yr olygfa gyntaf yma te, lle mae problemau yn y cartre. Neu osod yr olygfa i chi gobeithio. Mae Ismael bellach, maen nhw'n amcangyfrif yn rhyw 16-17 mlwydd oed. A Isac rhai blynyddoedd yn iau. A mae Ismael, mae'n dweud yn y Beibl Cymraeg Newydd, yn chwarae gyda Isac. Ond dwi ddim yn credu bod hwnna'n disgrifio'n ddigonol beth sy'n digwydd fan hyn. Yn Beibl.net mae'n dweud, yn gwneud hwyl am ben ei mab hi, Isac, neu yn y Beibl William Morgan yn gwatwar. Yn Saesneg yn aml y gair yw scoffing. A felly beth sy'n digwydd fan hyn yw fod Ismael yn tynnu arni'n gwneud hwyl ar ben Isac. A dydyn ni ddim yn gwybod yn union beth oedd y gwatwar oedd yn mynd ymlaen, ond dyle fe ddim yn synnu ni ei fod yn gwatwar Isac, oherwydd beth i ni'n gweld
gyda'i fam, os byddwn ni'n mynd nôl chydig benodau, yw fod Hagar yn gwneud union yr un peth i Sara. Mae hi yn chwerthin ar ben Sara ac yn ei phoenydio hi am ei bod hi methu cael plentyn cyn i Isaac ddod. A nawr, ni'n gweld fod pechod yn rhedeg yn y teulu ac wrth gwrs drwy deulu adda i gyd, bod e nawr yn gwneud yr un peth a'i fam, ond yn gwneud e i Isaac. A dwi ddim yn gwybod yn union beth oedd yr herio neu'r gwatwar, ond allai ddychmygu fod Ishmael yn dweud rhywbeth fel hyn. Fi yw'r cyntaf anedig, nid ti. Dwi'n fwy special na ti. Dwi'n mynd i gael dwbl beth fyddi di yn ei dderbyn yn etifeddiaeth gan dad. A dyna wrth gwrs oedd y drefn pryd hynny gyda'r Iddewon. A mae Sara, mae'n debyg fan hyn yn cael digon o'r sefyllfa. A dyma'i ymateb hi te, gyr allan y geithferch hon. Gyrra hi allan a'r mab allan. Oherwydd ni chaiff mab y geithferch hon gyd etifeddi a mab i Isaac. Nawr, ydy hynny mewn ymateb i beth oedd Ishmael yn ei ddweud? Dwi ddim yn gwybod. Ond mae'n amlwg bod hwn yn broblem yn y teulu. Mae problemau yn y cartref fan hyn. Ac oedd Sara o bosib yn dweud hyn gyda chymellion digon hunanol, fod hi ddim eisiau fod ei mab hi yn rhan o'r etifeddiaeth, mab Hagar yn rhan o'r etifeddiaeth yna. Ond pa mor eironig yw e, fod Sara yn cael y syniad yma i hala Ishmael a Hagar mas o'r sefyllfa, mas o'i cartre nhw, gan mai Sara oedd yr un gafodd y syniad yn y lle cyntaf i Abraham gael plentyn gyda hi. Mae Ishmael i raddau yn bodoli oherwydd fod Sara wedi dangos diffyg ffydd a wedi ceisio cymryd pethau i'w dwylo ei hunan fel ni wedi gweld yn yr wythnosau diwetha. A dyna yn atgoffa ni eto, mae angen i ni ddisgwyl wrth yr arglwydd ymddiried yn amser neu amserau perffaith Duw. Nid ceisio gwthio ein ewyllus ni, neu gwneud pethau neu nerth ein hunain, ond pwyso ar a dibynnu'n llwyr ar Dduw a'i gynlluniau, a'i amserau, a'i ewyllus Edrychwch ar y llanas teuluol sydd gyda ni fan hyn oherwydd eu pechod nhw. A nid y broblem yw fod gan Abraham fwy nag un plentyn. Nid y broblem yw fod 2 blentyn i gael. Y broblem yw fod dwy wraig i gael. Bod a 2 ddynes fan hyn, a 2 felly, 2 deulu gwahanol. A mae Abraham wrth gwrs yn ymateb i hyn yn drist. Mae'n atgas ganddo fe i wneud y fath beth. Oherwydd ei fab, oherwydd fod e'n caru Ishmael ei fab. Ac i raddau, nag yw e'n wir, mae fe oedd y cyntaf anedig yn gorfforol, fe oedd y cyntaf anedig. Felly mae Abraham yn tristau oherwydd y syniad yma. Ond efallai'n sioc i ni, mae Duw yn cytuno gyda Sara. Mae Duw yn dweud na, mae Sara'n iawn. Mae angen i Hagar ac Ishmael i adael y sefyllfa yma, i adael y cartre yma. A dyw hynny ddim oherwydd fod Sara yn dweud, neu oherwydd fod Sara yn gywir, ond oherwydd mai dyma yw ewyllus Duw. Mai dyma yw cynllun Duw, fel mae wedi datguddio iddyn nhw o'r dechrau. A felly mae Duw yn dweud yn glir yn y gair, gwna bopeth a ddywed Sara wrthyt oherwydd trwy Isaac y cedwyr dylinach. A felly mae Duw yn atgoffa Abraham o'r gwahaniaeth mawr rhwng ei 2 fab. Mae Isaac wedi cael ei ddewis gan Dduw. Mae e'n rhan o'r cyfamod yma mae Duw wedi wneud gyda Abraham, ond dydy Ishmael ddim. Mae Ishmael yn ganlyniad o bechod Abraham a Sara. Ond nad yw Ishmael yn rhan o gynllun Duw, dydy hynny ddim yn golygu bod Duw yn ei erbyn e. Yn ni'n gweld hynny, oherwydd beth sy'n digwydd yw fod Duw yn raslon tuag ato fe. Byddwn ni'n gweld hynny mewn munud. Mae'n cael ei fendithio, mae'n dod yn genedl yn ei hunan, ond ddim yn yr un ffordd ag Isaac. Dyw e ddim yn perthyn i y teulu. Dyw e ddim yn yr un ffordd yn fab i Abraham ac yma Isaac yn.
A dyma y pwynt cyntaf i ni yn glir iawn. Dim ond Duw sydd yn galw ac yn dewis pobl i fod yn rhan o'i gynllun cyfamodol gyda'i bobl. Fe sydd yn galw, fe sydd yn achub. Nid Abraham sydd yn dewis a nid ni sydd yn dewis. Ac i wneud hynny'n gwbl glir, os nhw'n ni edrych ar adnodau ym mhenod 17, mae'n dweud hyn yn glir iawn wrth Abraham. Dyma mae'n dweud yn adnod 18 ymlaen. A dywedodd Abraham wrth Dduw, o na byddai Ismael fyw ger dyfron. Mae e'n ysu fod Ismael yn cael bod yn rhan o'r cynllun yma, yn etifedd o'r bendithion ac o'r hyn mae Duw wedi addo i Abraham a'i ddisgynyddion. Ond dywedodd Duw, na, bydd dy wraig Sara yn geni i ti fab, a gelwi ef Isaac. Sefydla fy nghyfamod ac ef yn gyfamod tragwyddol i'w ddisgynyddion ar ei ôl. Ynglŷn ag Ismael, rwyf wedi gwrando arnat a bendithiaf yntau ac ei wneud yn ffrwythlon a'i amlhau yn ddirfawr. Bydd yn dad i 12 tywysog a gwnaf ef yn genedl fawr. Ond gwrandewch ar hyn adnod 21. Ond byddaf yn sefydlu fy nghyfamod ag Isaac. Y mab y bydd Sara yn ei eni i ti, erbyn yr amser yma y flwyddyn nesaf. A felly mae'n glir iawn yn dweud wrtho fe, na, nid Ismael yw yr un. Nid fe yw'r un fydd yn derbyn y cyfamod, a sylwch yn y darn fyna, y cyfamod tragwyddol mae Duw yn ei wneud gyda ei bobl fan hyn, y pobl Abraham. Mae'n gwneud yn glir i ni mai Duw sydd yn rhoi pobl, neu'n dewis pobl i ddod ato fe ei hunan. A mae yna addewid hyfryd i rhai hynny sy'n cael ei dewis yn Ioan 6:37. Bydd pob un yma'r tad yn ei roi i mi, meddai Iesu, yn dod ata fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wel, ni'n mynd i symud ymlaen i'r ail bwyntau. Pam fod cyfamod Duw gydag Isaac yn hytrach na gyda Ismael? Pam gwneud hyn? A fel ddwedais i ar y dechrau, dyw e ddim ynglŷn â hawl genedigol. Dyw e ddim ynglŷn â genedigaeth corfforol neu pwy deulu mae wedi cael ei eni mewn iddo fe, ond ynglŷn â genedigaeth ysbrydol. A mae hynny'n wir reit o'r dechrau. Doedd Isaac ddim yn rhan o'r addewid jyst achos fod e wedi cael ei eni i Abraham hyd yn oed. Oherwydd oedd Ismael wedi cael ei eni i Abraham hefyd, yn blentyn i Abraham, y plentyn cyntaf anedig. Ond nid dyna pam oedd e'n ddewisiedig. Oedd e'n ddewisiedig, Isaac, oherwydd fod Duw wedi ei ddewis e, a fod Duw wedi ei roi e i Abraham yn rhodd ac yn fendith iddo fe. O safbwynt cyfreithiol a corfforol, oedd e'n ei synwyr i Ismael fod yn gyd etifedd o leia, neu y prif etifedd hyd yn oed. Ond, fel ni'n gweld, Duw sydd yn dewis. Nawr, mae eisiau ni ofyn y cwestiwn yn dos pam fod hynny'n bwysig i ni? Beth yw'r ots i ni am hynny te? Wel, mae'n dangos i ni reit o'r dechrau fod pobl etholedig neu pobl dewisiedig ddim wedi ei dewis oherwydd y teulu y cawson nhw ei geni i mewn iddo. Cafon nhw ei dewis trwy ras ac yn ôl ewyllus a cynllun mawr perffaith Duw. Digwyddodd e gyda Ismael, ond byddwn ni'n gweld eto mewn ychydig wythnosau bod e'n digwydd hefyd gyda rhai eraill fel Jacob ag Esau, neu gyda Joseph. Yn enwedig gyda Jacob ag Esau. Esau oedd y cyntaf anedig, oedd yr hawl eto iddo fe. Ond beth ddigwyddodd? Beth wedodd Duw wrth Rebecca, mam Jacob ag Esau, cyn iddyn nhw gael ei geni hyd yn oed? Wel, os ydych chi, Genesis 25, adnod 23. Dyma mae'n dweud wrtho ni. Dwy genedl sydd yn dy groth, a gwahenir 2 lwyth o thri. Bydd y naill yn gryfach na'r llall, a'r hynaf yn gwasanaethu'r ieuengaf. Ni'n gweld fyna eto cynllun Duw i ddefnyddio
nid yr hynaf, nid yr un naturiol, nid yr un mwy amlwg hyd yn oed, ond yr un fenga i fod yn ddisgynydd, yn un dewisiedig, yn rhan eto o'r cyfamod yma. A mae'n dangos i ni, efallai bod ni ddim yn deall efallai bod ni ddim yn hoffi fe, ond Duw sydd yn uwch na'n ffyrdd Duw sy'n uwch na'n ffyrdd ni, a'i feddyliau fe yn uwch na'n meddyliau ni. Mae ffyrdd e'n berffaith, mae ffyrdd e'n sanctaeth, mae wyllus yn berffaith. Mae e'n dewis fel mae e'n gweld yn dda. Ond mae e'n golygu fod pwy bynnag sydd yn gadwedig nid oherwydd ein bod ni'n rhan o ryw linach arbennig. A dyma lle mae gobaith i ni y cenhedloedd wrth gwrs. Mae'n ni'n cael ein dewis oherwydd fod Duw yn raslon ac wedi tywall ei gariad tuag ato ni yn Iesu Grist. A'r cwbl sydd angen i ni wneud yw troi mewn ffydd ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Nid dod yn iddew neu perthyn i ryw griw arbennig o bobl, nid cael eich geni mewn i'r bedyddwyr neu unrhyw un arall, ond ymateb i'r arglwydd Iesu mewn ffydd. Yn Mathew 8 mae yna ddigwyddiad hyfryd lle mae gwas canwriad yn sâl, a mae'r canwriad yn dod at Iesu Grist, a mae'n dim hyd yn oed yn disgwyl bod Iesu yn dod at y gwas. Mae'n dweud, dim ond i'r arglwydd Iesu i ddweud gair. Mae'n ffyddiog bydd y gwas yn cael ei achau. A dyma ymateb Iesu wedyn yn adnod 10. Pan glywodd Iesu hyn, fe ryfeddodd, a dywedodd wrth y rhai oedd yn ei ddilyn. Yn wir rwy'n dweud wrthych, ni chefais gan neb yn Israel ffydd mor fawr. Rwy'n dweud wrthych y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin a chymryd ei lle yn owledd gydag Abraham ac Isaac a Jacob yn heyrnas nefoedd. Ond caiff plant y deyrnas ei bwrw allan i'r tywyllwch eithaf, bydd yno wylo a rhincian danedd. Mae'n dweithio ni fyna bydd rhai pobl sy'n meddwl eu bod nhw'n blant i Dduw, yn blant y cyfamod, yn cael ei bwrw allan. Ond bydd rhai drwy ffydd fel y canwriad yma yn cael dod o bob cornel o'r ddeiar i wledda gyda Iesu Grist. Wel, y cwestiwn felly yw beth amdanoch chi? A fyddwch chi yna yn gwledda gyda Iesu Grist rhyw ddydd? Neu a fyddwch chi falle'n rhai sydd yn cael ei taflu allan oherwydd eich bod chi ddim wedi troi mewn ffydd gwirioneddol at yr arglwydd Iesu. Ac yn olaf ac yn sydyn iawn, ni'n mynd i edrych ar Ismael yn yr anialwch. Felly maen nhw'n cael ei bwrw allan, fe a'i fam Hagar, i'r anialwch neu i'r diffeithwch ac yn mynd i farw yno. A mae hi'n pellau i hyn anoddi wrtho fe, rhyw dafliad bwa, ni ddim yn gwybod beth yw hynny'n union, ond Duw ddim eisiau gweld Ismael yn marw. Ond mae Duw yn raslon, mae e'n clywed cri Ismael, a mae Duw wedyn yn ei cynnal nhw ac yn ei harwain nhw, i gael dŵr ac yn ei harwain, ac gyda fe wedyn weddill ei fywyd. A mae Duw yn cyflawni yr addewid yna, y clywson ni amdano yn y dechrau nag yw e. Y cyfamod mae wedi wneud, neu'r addewid mae wedi wneud Abraham, y bydde fe'n yn bendithio Ismael ac yn ei wneud e'n genedl. Ond mae'n rhaid i ni ddeall, mae nid y genedl oedd hi, ond cenedl arall. Cenedl oedd yn byw yn y diffeithwch, cenedl lle oedd wedi gorfod mynd i ffindio graig o'r Aifft. Oedd e wedi cael ei daflu allan o bobl Israel, pobl Dduw te. A bod ni ddim yn gwybod beth ddigwyddodd rhwng Ismael a Duw, un peth sy'n eich taro chi falle wrth ddarllen y testun yma ac edrychwch arno fe eto. Does dim sôn bod e'n crio at Dduw neu'n galw at Dduw. Does dim sôn fod e wedyn yn ymddiried yn Dduw neu bod Duw yn ei ryw gyfamod gyda Ismael. Does dim perthynas yna. Ond mae yna ryw fendith tymhorol, rhai bendithion cyffredinol, ond dyn nhw ddim yn fendithion tragwyddol. Dyn nhw ddim yn fendithion sydd yn newid ei ddyfodol e tu hwnt i'r byd yma. Ac yna rwydd o cael iawn, dwi'n meddwl, bod e'n treulio gweddill ei fywyd tu allan i wlad yr addewid, tu allan yn yr anialwch neu yn y diffeithwch, tu allan i genedl Dduw. Wel, falle bod hyn yn heriol
Ond does dim gwir ots beth ddigwyddodd i Ismael yn y diwedd, cyhyd i chi yn y cwestiwn. Mae ots beth fydd yn digwydd i chi. Mae ots beth fydd yn digwydd i chi a fi. Beth yw eich dyfodol chi? Ni'n gwybod mai yr arglwydd oedd Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Ond y cwestiwn mawr yw hyn, pwy yw eich Duw chi? A sut allwch chi brofi'r arglwydd yn dduw? Soniais i yn gynharach mai nid ein hawliau genedigol ni sy'n bwysig. Nid pwy yw eich rhieni daearol chi sy'n bwysig o gwbl, neu pa bobl ych chi'n perthyn iddo. Dim ond un peth sydd yn wir amdano ni gyd, ac un teulu pwysig ni'n rhan ohono, sef teulu adda, teulu natur pechod. Ond gallwn ni gael ein geni allan o'r teulu yna ac i deulu Duw. Gallwn ni gael ein geni o'r newydd, ein ailenni fel mae'r Beibl yn esbonio i ni. Yn ysbrydol, gallwn ni gael ein geni drachefn. Ac gallwn ni gael ein geni i berthynas gyda Duw. I gyfamod newydd trwy waed Iesu Grist. A dyna'r cwestiwn mawr. Ydych chi wedi cael eich geni o'r newydd? Sym ots pwy yw eich rhieni chi ar y ddeia, sym ots pwy ych chi'n iddew neu ddim, di hwnna ddim yn eich gwneud chi'n rhan o'r cyfamod tragwyddol yna gyda Duw. Be sydd yn eich gwneud chi'n rhan o hynny yw eich bod chi'n dod trwy ffydd at Iesu Grist ac yn cael eich geni o'r newydd. Dwi'n gorffen gyda geiriau Iesu yn Ioan pennod 3. Ni'n mynd o adnod 3 ymlaen. Mae dyn o'r enw Nicodemus yn dod ac yn gofyn beth sydd rhaid iddo fe wneud i gael ei achub yn syml. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas dduw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yn te'n hen? A yw'n bosib tybed i rywun fynd i mewn i groth ei fam eilwaith a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir yn dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd ni all fynd i mewn i deyrnas dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw. A'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd yw. Paid ar rhyfeddu mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. A mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac yr wyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble mae'n dod, nac i ble y mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Wel, ni'n gweddio felly tyrd ysbryd lan, agor lygaid y rhai sydd yn ddall, a'n adla fywyd newydd i rai sydd yn feirw yn eu camweddau. A diolch ar glwydd Iesu, y caiff neb sydd wedi ei rhoi i ti gan dy dad ei bwrw allan mwyn ei enw. Amen. Wel, i ni nawr yn mynd i dreulio amser yn ymateb mewn gweddi eto, ac oedd rhai wedi gwerthfawrogi'r hyn eithon ni wythnos diwetha, felly ni'n mynd i wneud eto wythnos hyn am y tro ola cyn mis Medi, beth bynnag. Byddai'n rhoi rhai pwyntiau gweddi lan mwyn i chi gael amser ar ben eich hunan neu fel teulu i weddio gyda eich gilydd. Felly, newn ni weddio.
Wel, diolch i chi am ymuno gyda ni eto. I ni'n mynd i ganu emyn o fawl i orffen gyda'n gilydd. Iesu ei hun yw'n gobaith ni, ei waed sydd yn fy ngori. Does dim i'w roi gan fy noriw, yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu ei hun sydd yn fy ngori. Does dim i'w roi gan fy noriw, yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, ef yw'r yw'r drosodd. Pan rwyf yn baglu yn yr as, mi godaf eto drwy ei ras, trwy'r dwgad da o beth a ddaw. Diogelwy fy ngwyf a'i law. Diogelwy fy ngwyf a'i law. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, ef yw'r yw'r drosodd. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, ef yw'r drosodd. Pan ddaw yn ôl ar gymylau'r nef, ni gafod yno gyda gef, yn rhannu o'i gyfiawnder ef, yn etifedd i teyrnas nef. Iesu Grist, ein hangor ni, y meirw caiff yw, trwy gariad Crist, trwy y storm, ef yw'r yw'r drosodd.